Lai thangnai December talo kwmamani Umar Kasio khoroksa siklino naitugwi tikhlaikha Koilasohor Bwrwi thanani police. Paithago siklino nokni bororokni yago yapharwi rwkha Koilasohor Bwrwi thanani police. Patimungno twiwi Koilasohor Mohila thanani OC Pompi Nath sawi khna rwkha. Lai thangnai 18 December salmari Koilasohor Poitor Bazar amchaini Umar Kasio khoroksa sikli kwmamani hwnwi patimungni yagulo 20 December salmario Koilasohor Bwrwi thanani thani kaisa missing diary khlaijakmani. Aboni yagulo police chaitugwi naitugmani yagulo sawi mankha, a sikli Sidai thana Tolabagan amchaio hwnwi. Patimungno twiwi sai mankha hwnkhe Sidai thanani chubachu bai Koilasohor thanani police Tolabagan amchaini a Umar Kasio siklino naitugwi tikhlaikha. Aboni logio khoroksa siklano arrest khlaikha police, bini mung Suborno Das, bini tongthai Baikupur amchaio. Aboni yagulo a siklino medical check-up ni bagwi twlangjakha sakham nogo. তো, 2024-এর ডিসেম্বর মাসের 18 তারিখে কৈলাসহর পাইতুর বাজার এলাকা থেকে একটা নাবালিকা মেয়ে নিখোঁজ হয়। সেই মোতাবেক ওই মাসেরই 20 তারিখে তার বাবা থানায় একটি লিখিত কমপ্লেন করে। তো লিখিত কমপ্লেন করার আজকে প্রায় আমরা 24 দিন পর আমরা নাবালিকা মেয়েটিকে আমরা আগরতলা তুলাবাগান এলাকা থেকে সিদাই পিএস এর আন্ডারে ওইখান থেকে আমরা আজকে রিকভারি করি। রিকভারি করে আমরা থানায় নিয়ে এসেছি। কাউকে কি গ্রেপ্তার করা হয়েছে? ও, সেই মামলার যে প্রিন্সিপাল আসামি, তাকেও গ্রেপ্তার করা হয়েছে। তার নাম কি? তার নাম সুবর্ণ দাস, বাবার নাম জয়ন্ত দাস, বাড়ি ভাগ্যপুর। সুবর্ণ দাসের বয়স কত? 22। Patimungno twiwi teibo sawi mankha, Suborno Das mungwi a sikla Umar Kasugi a sikli bai kaijakna hwnwi khogwi twlangmani. Abo hai kheno borok Tolabagan amchaio kaisa nogo rent tongmani koktwma bo kasai phaikha. Aboni yagulo paithago tangsalo Suborno Dasni mungwi kaisa dorbar yago naharwi dorbar nogo tisakha Koilasohor Bwrwi thanani police. Bureau Report, Chini Khorang.